Sumpah demi apapun ini keycaps cakep banget. So buat lo yang lagi nyari keycaps, nih gue punya rekomendasinya. Ini dia Pokemon keycaps dari Rumah Keyboard. Buat pecinta Pokemon sih ini cocok banget ya. Totalnya ada 151 keys, kittingnya komplit, cocok untuk banyak layout termasuk allies. Cari profile PPT Dysap dengan kualitas printing yang cakep banget. Kualitasnya top, beneran sebagus itu aslinya. Printingnya tajam, detail, dan warnanya cakep banget. Novelty-nya unik dan banyak banget jenis-jenis Pokeball-nya. Begitu dipasang ke keyboard tuh lo lihat sendiri deh hasilnya kayak gimana. So nggak usah pikir panjang lagi buat beli keycaps ini. Gue yang nggak ngikutin Pokemon aja suka banget sama keycaps ini. Produknya udah ada kerannya kuning, gas check out sekarang juga.